Mon ti ava kontan ki li i elabor plis lo la, kote in ganny son lenformasyon, kote keksoz i ete, akoz gouvernman pa pe vann okenn zil avek okenn lorganizasyon, e la pour le moman napa okenn sa bann keksoz ki lo Facebook ki vre. Totalman mansonz, akoz napa okenn lease, napa okenn lavant lo Assomption. I annan bokou dimoun ki pe espere pour ganny en klarifikasyon sorti kot ou, kot i konsern Grand Police avek Assomption. Ki klarifikasyon ou kapab donnen lo sa de sit? Be i tre senp. Assomption i pour Sesel. Assomption, zanmen LDS pou vann Assomption. Se pa fou ditou. Chairman Board SIF, Bernard Georges, in soulinyen ki i regretab ki SIF pa'n ganny enkli dan diskisyon lo sa proze a tan. Sa i akoz bann tel konsiltasyon i enportan pour protez biodiversite lo Assomption ki serten i inik, sa proze i kapab annan en lenpak lo zot. Ou pa nenport ki, ou Chairman SIF, ou osi Leader of Government Business. Ou annan de sapo. Letan ou pe koz an term IDC pe dir en keksoz, SIF pe met son pozisyon devan, e anfendkont, kwa ki ganny fer baze lo pwennvi de lenstitisyon. Savedir kwa ki'n al mal? Akoz nou'n ariv nou en pwen la ki proze lotel pe kontinyen, nou'n ganny dir pe kontinyen, SIF pe dir ki ti devret annan plis konsiltasyon, proze ti devret ganny revwar. Savedir, who was the referee in all of that? Well, sa pa en kestyon ki mon kapab reponn. Mon la avek zis en sapo ozordi, mon annan mon sapo Chairman SIF. Mon annan mon lopinyon personnel, me i pa plas pour mwan dir zot ki mon lopinyon personnel. Me antan ki Chairman SIF, mon krwar ki nou kapab dir klerman ki nou'n ariv on board tro tar. Nou ti ava'n kontan ariv on board pli boner, kot nou ti a'n kapab, kekfwa, ava annan en lenfliyans lo konsepsyon sa proze li menm. E les mwan fer kler, si sa proze ki pe al ganny fer lo Assomption ti pe fer lo Crève-Cœur, par egzanp, mon pa ti pou annan okenn problenm antan ki en endividi Seselwa. I ti ava fit very nicely lo sa zil, akoz i pa en zil ki annan en gran lentere syantifik, ekolozik, anvironnmantal. Me Assomption is. E fodre pa nou oubliye ki Assomption i form parti of the Aldabra Group, e the Aldabra Group i annan en dezinyasyon ase spesyal, anfen, tre spesyal, anba MSP e anba nou bann lalwa anvironnmantal. Alor, se sa ki anmenn nou ozordi fer sa bann statement. Kote in al mal, mon pa la pour montre ledwa, nou pa anvi antre dan en lager avek IDC, nou partner avek IDC depi en kantite lannen e nou pou kontinyen partner IDC, nou regrete ki nou pa'n ganny anmenn on board pli boner. Ler nou ti'n ganny sa bann expressions of interest e nou board ti'n aprouve pour nou go ahead with developing sa proze isi, mwan personnelman, mon ti al vwar SIF. E mon ti rankontre son chairman avek son CEO. E mon ti dir zot, i annan sa proze lo latab, what do you think of it? Toulede ti reponn mwan, great idea. I pou fasilit en kantite keksoz pour Aldabra, lozistik, kominikasyon, sekirite, a whole pile of things. I can tell you it was before I took it to cabinet. Okay? And they were very happy about it. E mon ti menm organize a sa pwen pour zot rankontre bann devloper. E zot ti rankontre bann devloper. OK, en fwa by Zoom, first introduction ki mwan mon ti fer ek zot, akoz sa Pour plizyer lannen, Assomption in konn leksplwatasyon gwano. Apre ti annan plan pour konstri en baz militer, me apre sa pa'n materyalize. La pou annan en lotel deluxe 37 vila ki pou en lakonpannyen sorti Qatar. Runway pour sa lotel in fini ganny konstri. Assomption i laport lo Aldabra en sit leritaz mondyal e Fondasyon Zil Sesel, SIF, i dir ki zot in ganny kite dan fernwar avek sa proze. Akoz pour konstri sa runway, pour anmenn tou sa bann lekipman lo la, lo zil pour fer sa, li menm li, i ti annan en risk biosekirite. Ler nou ti'n ganny sa bann expressions of interest, e nou board ti'n aprouve pour nou go ahead with developing sa proze isi, mwan personnelman, mon ti al vwar SIF. E mon ti rankontre son chairman avek son CEO. E mon ti dir zot, i annan sa proze lo latab, what do you think of it? Toulede ti reponn mwan, great idea. Resaman, lapres ti vizit Assomption. Dan sa enn gran reportaz, nou regarde kwa ki ti deroule pandan sa vizit, ki bann konsern ki annan otour sa proze, e si tou prosedir neseser ti ganny swiv avan ki konstriksyon lotel i konmanse mwan prosen. Mon ti ava kontan ki li i elabor plis lo la, kote in ganny son lenformasyon, kote keksoz i ete, akoz gouvernman pa pe vann okenn zil avek okenn lorganizasyon, e la pour le moman napa okenn sa bann keksoz ki lo Facebook ki vre. Totalman mansonz, akoz napa okenn lease, napa okenn lavant lo Assomption. I annan bokou dimoun ki pe espere pour ganny en klarifikasyon sorti kot ou, kot i konsern Grand Police avek Assomption. Ki klarifikasyon ou kapab donnen lo sa de sit? Be i tre senp. Assomption i pour Sesel. Assomption, zanmen LDS pou vann Assomption. Parey mon ti promet zot, mon ti dir zot pour dir nou pou koz lo Assomption. Mon pe regard en lartik sorti le 28 Novanm 2025 dan zournal Independent avek tit "Did the Qataris get robbed?" Savedir an kreol i dir, eski Qatari in ganny vole? En lartik enteresan. Mon krwar Msye Volcere i annan rezon in ekrir sa lartik. Akoz i ti dir ek Sesel li, pour dir i annan en zafer anba anba ki pe ganny fer pour lease Assomption. Ramkalawan i dir non, nou'n fatige zwe sa. OK? Ramkalawan i dir Msye Volcere i lalang. Li avek son lenformasyon, parey mon ti dir taler. Ozordi ler mwan mon pe koze, eski Assomption in lease ou non? Avan nou al lo bann detay, lease, kontra, IDC pe fer lotel, lot pe fer, annou zis get sa premye bout zistwar. Pa ti pou ganny lease Assomption. Be ozordi si nou war devlopman pe fer, ki konklizyon nou kapab tire? Be nou ti napa dirizan ki ti anvi diriz nou ek senserite. Lot fwa mon fek tann li pe dir, in sorti Prezidan, i dir fodre ou diriz Sesel ek senserite. Be in diriz Sesel ek senserite li? In kit en problenm deryer ek sa ladministrasyon ki la, bezwen met stop notice lo devlopman ki pe fer laba. Ou konnen, mwan personnelman, mwan, as Jerry, mwan, mon pa krwar ki okenn Seselwa ki kontan son lekor, son fanmir ek Sesel, i merit siport LDS. Mon pe dir sa lo fon mon leker. Akoz mwan dimoun ki patriyot, mwan, mwan dimoun ki patriyot. Mon kontan mon pei, mwan. When it's come to mon pei, I rather die. Dan mon pei, i reste Seselwa. Mon pa reste mon tousel, mwan. No man is an island. Dan mon pei, nou reste nou tou. Ki ou afilyasyon politik, mon toultan mon koz lo la. Mon pran ou konman enn mon frer, menm ou pa mon frer ek mon ser biyolozik, Mon pran ou konman mon frer. Akoz ler mon pe lager, mon dir sa pa ozordi, yer mon pe dir sa mwan. Mwan, ler mon vin fer keksoz, mon fer li pour tou Seselwa. E mon krwar tou dimoun ki konn mwan, i pou dir, men, Jerry, wi, men, sa boug si pou koze, pou koz pour tou dimoun. Ou LDS, ou One Seychelles, ou pa vote, ou'n vot US, ou malad lopital, ou simityer, ler mon pas simityer, mon koz ek sa bann latonm, mon tousel, ler mon evoke parey zot konnen. Se mwan mon al evok Bondye dan simityer, akoz laba i annan lape, napa bokou tapaz. Bann dimoun ki'n mor sa, mon get get zot non. Mon bann frer ek ser, si en ladministrasyon dirize par en boug ki nou ti krwar swadizan i sorti dan lesyel pe vin sov Sesel, i pas anba, i al fer tranzaksyon lo enn nou zil, apre ler dimoun i war, i dir non. Prezan i dir i pa pou travay ek sa medya li. Konmsi ki i annan dan son lespri pour Sesel ek tou Seselwa? Mon pa war Ramkalawan i annan nanryen pour nou. Me selman i konnen mannyer i pou servi Seselwa. I dir Seselwa keksoz ki zot anvi tande. E zot tou ki pe ekout mwan la, zot pou dir, men wi, zwer pe koze. Menm ou dan LDS, ou pou dakor ek sa ki mon pe dir. Se pour en rezon ou en lot, ou annan pride. But pride will take you nowhere. Larealite ki enportan. Ou bezwen mazinen ou en dimoun ou. Ler lot dimoun i get ou, i bezwen look upon you konman sa. I apel ex li, li menm li ex. Non pa ou apel ex, selman dan ou lespri, ou annan lespri Y ek Z. Ou devret annan prop lespri. Ou devret dir non ler i non. Ou devret kapab dir wi ler i wi. Sa kalite dimoun ki nou bezwen annan Sesel. Mon frer ek ser, Sesel in ganny betray par en group dimoun. Lekel sa group dimoun? Ramkalawan ek son pti group. Li kontan, pa kontan ki mon pe dir, mon pe dir laverite. In betray nou. Ozordi, ler i annan sa skandal ki pe pase, oli chairman SIF, board SIF, i pa vin dir nou nanryen. Oli Ramkalawan, i pa vin dir nou nanryen. Selman li ki ti al asize avek Qatari pour fer bann kondisyon. Nou tann Msye Bonnelame kot IDC ki fek vin travay lot fwa, i pe esey vin akote pour fer damage control. E lekel ki krwar li? Sa msye i devret vey li en pe, en. Akoz Seselwa pe koz koze dan semen. Ki pe vin bare li? Dir nou keksoz mannyer i ete. Dir nou keksoz mannyer in ale. I pe vin kouver lekel? In ganny met CEO la, prezan i pe vin kouver keksoz ki i pa konnen. Pa fer sa mon frer, Msye Bonnelame. Mwan en boug, en zenn boug parey mwan, mon konn ou, nou zanmi, mon dir ou bonzour, dir mwan bonzour, me pa bezwen pran sa tabou pour met lo ou pour ou mars avek. Akoz ou pa pou kapab anmennen. Akoz sa nasyon ki la la, i le konn laverite. Nou bezwen mazinen pour dir sa zafer Assomption la, i pa en zafer ki'n ganny fer pour nanryen. Ler nou swiv son zistwar, napa nanryen ki pour nanryen. Nou bezwen mazinen osi ki mannyer Ramkalawan in pran desizyon dan son lanmen, ler i ti annan pouvwar absoli pour li anmenn en biro imigrasyon Assomption, kot zanmen okenn dimoun ki'n diriz nou pei in anvi fer sa. Prezan i dir ou, "I will be back." Ki i pe vin fer? Dir gran mersi pep Seselwa pa'n fer sa fot. Li menm li ti dir, dan premye round eleksyon, apre premye round, ti pou annan katastrof si Seselwa ti pran en desizyon dan premye round sa. Be ki katastrof ti annan? Be in fini fer katastrof. Ozordi in ale, ki pe arive la? Assomption. Ki pe arive? Larzan Qatari in ganny pran. Nou kot nou debout nou? Me nou dan lensertitid, nou bliye ki nou pe deal, ek Qatari ki nou pe deal, en. Nou konn zistwar Qatari. Mon krwar nou ki kapab fer en pe resers, nou kapab konpran. Sa bann dimoun ler pran zot larzan la, i annan konsekans apre. Prezan, sa ladministrasyon ki la la, i war li dan en pozisyon kot i bezwen al lager avek sa skandal. I merit sa li. Selman ki nou ti ganny dir, sa ladministrasyon, Sesel pou reste pour Seselwa. Ozordi nou pe lager ek Seselwa pour Assomption. Sesel pou reste pour Seselwa, pa etranze. Konbyen fwa zot in dir sa, LDS? Zot in dir sa pour Grand Police. Zot in dir sa pour Assomption. Zot in kontinyen dir sa, dernyen fwa zot in perdi eleksyon, zot ankor pe dir sa. Selman Lasonpsyon Sesel pa pour Seselwa laba, Lasonpsyon. Lease in fini pase. Prezan zot in dir nou en peryod letan, kan sa ler, i en lot peryod letan lo lagreman. Sesel i pour Seselwa? Ki zot in fer ek Assomption? Zot pa onte? Ler zot asize, zot get tou sa ki pe pase. Konmsi, ki zot gannyen dan zot latet? Zot devret onte. Toutfwa, mon'n tann Prezidan Herminie dir pou bezwen ouver en lenvestigasyon. E sa i sel opsyon. Ouver en lenvestigasyon. Zot a ganny en lokipasyon. Ler lenvestigasyon in ouver, pe ale la. Zot a ganny en lokipasyon, nou a konnen lekel ki lekel. La nou a dir Seselwa, Sesel pour Seselwa, ler lenvestigasyon in ouver, nou konnen lekel ki lekel, prezan sa ki responsab pou bezwen fer fas ek konsekans. Pei, en zil pour tou Seselwa, ou ek ou pti group, zot ale, zot al fer zot deal par kote, vini donn nou lalang, nou viv avek. Me ki zot ti pe pran nou sa letan, letan zot ti fer sa zot? Zot ti annan en leker Seselwa? Zot ti annan en leker pour nou dir, sa bann dimoun in vot pour nou? Prezan keksoz pli pir ki'n kapab arive. Ou mon frer, ou mon ser, kot ou ete, debout en kou, ekout sa ki mon pe al dir ou. Sa bann boug ki fer tou sa la ek nou, apre i dir ou desann, vin dan laliny, vot pour zot, ou ale, ou al vote. Me ki zot pa fer ek ou endividyelman, si zot in fer sa ek enn nou zil? Annou konn nou lenportans konman en sitwayen Sesel. Annou konnen kote nou paramet i ete. Annou pa les okenn politisyen vin fer parey LDS ek Ramkalawan in fer ek nou. Wi, Msye Ramkalawan, like it or not. Ou bann dimoun ki pre ek ou, like it or not. Jerry pou koze. Akoz mon konnen sa ki mon pe dir. Akoz mon senser ek mon pei, mwan. Mon kontan mon pei. Akoz toultan mon dir, si pour Sesel ek tou Seselwa, si fodre mon met mon kouronn depin ek mon lans dan mon kote gos, parey mon Sover Zezi Kri, let it be. E sa i reste, en, en pe letan mon pe dir sa. Mon gouvernman ki mon siporte, ki la o pouvwar ozordi, pa ti ankor vini, mon ti dan lopozisyon, mon ti dir sa. E i reste, i montre mannyer nou, nou pa fonksyonn lo lip service nou. And I'm proud to be among bann dimoun ki la, ki'n siport sa ladministrasyon, nou Prezidan, pour li kapab State House ozordi, parski zot in vole State House. Mazinen, mon pou met sa bout tou. Nou ti annan Government House ti apele, bann dimoun ki pa konnen, ti apel Government House la anler. Mon rapel ti annan Colin Allen, Bruce Greatbatch, ki ti reste la, bann gouverner ki mwan mon rapel. Apre mon konn in vin ansyen Prezidan Mancham in mor. In vin ansyen Prezidan René in mor. Ansyen Prezidan Michel i ankor vivan. In vin ansyen Prezidan Faure i ankor vivan. In vin ansyen Prezidan Ramkalawan i ankor vivan. In vin sizyenm Prezidan i ankor vivan, i la. Lekel Prezidan ki'n fer disparet keksoz State House? Gouverner pa'n fer disparet nanryen. Prezidan, defen Prezidan René pa'n fer disparet nanryen. Prezidan Michel pa'n fer disparet nanryen. Prezidan Faure pa'n fer disparet nanryen. Ramkalawan in fer disparet bann kado. Ramkalawan in fer disparet torti. Ramkalawan in fer disparet lisyen. Ramkalawan in fer disparet sepa kwa pake ankor. Prezidan Herminie dan sez la aprezan. Mon bann frer ek mon bann ser, eski Ramkalawan pa'n fer zistwar Sesel pour pli move prezidan? Non, dir mwan, Seselwa. Ozordi zot pou asize, Ramkalawan, Ramkalawan, prezidan. Me tou fason, tou sa ki'n fer dan fernwar, en zour pou vin dan laklerte. Pa sirprann si en zour sa ki'n fer dan fernwar i vin dan laverite, dan laklerte. Akoz ler ou fer keksoz dan fernwar la, ou fer dan kasyet, ou pa onnet, ou pa senser. Sa pep i bezwen en leader, en unifier. Sa pep pa bezwen en boug ki vini, zis i brize, kase, i pran tou keksoz, parey zot ti dir nou pou pran tou sa ki pour nou, apre ou demerd ou mannyer ou ete, kantmenm in fer nenport ki dega, apre ou aksepte kanmenm in sorti, let it be, viv avek. Selman li ler i ti vini, ti al rod dimoun, pran 50 milyon, 50 milyon, saler sa ki ti obor li, son sinyatir ti lo sa papye, i ti Forex Controller sa letan. Sa Jerry Sopha ki la ki dir. Konnen akoz mon dir? Akoz mon konnen ki mon pe dir. Anonymous participant, mon met en zafer pour zot la. Seven Signs of a Stupid Person and How to Avoid Becoming One by Honorable Frank Caprio. Book. True wisdom is not just about knowledge, it's about attitude, awareness, and how you treat others. What we often call stupidity is not lack of brain power, but lack of intelligence and humility. 1. They never admit they're wrong. This is the most common sign. A person trapped in a closed mindset ties their self-worth to being right. 2. They repeat the same mistakes over and over. Because they don't admit fault, blame others, and don't listen to feedback, they are doomed to repeat their mistakes. They fail to reflect on what went wrong and therefore never learn the lesson. 3. They consistently blame others for their problems. This is the victim mentality. When something goes wrong in their life, whether it's a failed project, a late arrival, or a personal mistake, their immediate reaction is to find an external cause to blame. 4. They speak far more than they listen. In conversations, they dominate the discussion, often interrupting others and waiting for their turn to speak rather than listening to what is being said. 5. Overconfidence with limited knowledge. They've learned a little bit about a subject and now believe they are experts. 6. They react with anger or aggression when challenged. When their beliefs or ideas are challenged, even politely, they see it as a personal attack. Instead of engaging with the counter-argument logically, they become defensive, angry, or dismissive. 7. They have a profound lack of curiosity. They show little to no interest in learning new things, especially if those things contradict what they already believe. They don't ask questions, read, or explore topics outside of their comfort zone. Sesel, mon mazin ou, mon anbras ou, mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, espir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lapli.